Tanya, aga passabareng na engka degaga jantunna tapi masih hidup? Dia mengatakan, "Saya pakai jantungnya Al-Quran." Jadi, kega iyaro surah Yasin. Aga nara'na pau? Saya tidak tidur di malam hari setelah matahari terbit kecuali membaca 100 kali surah Yasin. Parelluki upangolongeng lebbi maddiolo makkeda, iyaro Puang Allah Ta'ala natetapkangngi tassiddie sewwa-sewwa de napada. Engka aga-aga naistimewakan Puang Allah Ta'ala, baik itu waktu maupun appancajiangenna, baik itu masalah tempat sibawa keadaan. Jaji de napada. Engka paham makkokkoe makkeda kita tidak boleh mengkhususkan sesuatu. De nawedding leikhususkan. Karena katanya Allah tidak mengkhususkan. Padahal istilah ini sangat keliru. Ko to mabbicara ayat, siaga surah napaturung Puang Allah Ta'ala? 114 surah. Tapi engka surah ri lalenna 114 itu dikhususkan oleh Allah. Termasuk surah Al-Ikhlas. Itu dikhususkan, Pak. Surah Yasin itu khusus. Memiliki keistimewaan tertentu. Maka itu surah Yasin qulubul Quran. Jantunna Quran. Bahkan Syekh Hariri itu yang salah satu ulama yang hidup tanpa jantung. Jadi kurang lebih hampir 10 tahun degaga jantunna, tapi masih hidup dan berdakwah. Ya, ko menurut akal biasa tidak mungkin. Ya, tauwe na lega jantunna mate toni. Tapi ulama ini tidak. Dia tidak ada jantungnya tapi masih bisa hidup sampai lebih 10 tahun dan keluar berdakwah. Ketika ditanya, aga passabareng na engka degaga jantunna tapi masih hidup? Dia mengatakan, "Saya pakai jantungnya Al-Quran." Jadi, kega iyaro surah Yasin. Aga nara'na pau? Saya tidak tidur di malam hari setelah matahari terbit kecuali membaca 100 kali surah Yasin. Jadi, ke-100 nabaca Yasin dalam satu hari. Tapi dia bisa hidup tanpa jantung. Karena dia menggunakan jantungnya Al-Quran. Itu. Makanya termasuk surah Al-Ikhlas. Akkatellumi ibaca naseng Nabitta. Itu menyamai dengan menghatamkan Al-Quran. Itu khusus, Pak. Ayat kursi, dari semua ayat yang engka ku ilalenna Qurangnge, cuma ayat kursi itu yang semua dia tunjuk adalah Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatu wala naum. Semua dia tunjuk adalah Allah. Jadi itu makanya itu istimewa.